Nisoenggipa sakantina chinga Garo Baptist Church Shillongni gita nambegipa salamko on·chengna gita namnika, sakantinan salam. Da·alo chinga Garo Baptist Church Shillongni gita dingtangmancha Good Friday-na programrangko ra·baenga. Da·o skanggipa an·ching Pamong Dilip CH Sangmani kan·dikbegipa Good Friday-ni gimin agananiko knangchengna. Nisoenggipa sakantina, Gitel Jisu Kristoni bimungo angni nambegipa salamko on·chenga. Gitel Jisu Kristoni an·chingni paprangna sianiko aro duk chakaniko an·ching gisik ra·aniko dakengon, Jisuni chisolo sina skang mingsni agangipa kattarangoni bon·kamgipa kattako ia somaini bako anga gisik ra·atna gita sikenga. Johan odhai 19 pod 30-on indine agana. Uni gimin meseng bitchiko ra·manoa Jisu aganaha, matchotjok aro skoko choknoke janggi tangko on·aha. Ia kattarangko nigenchimode matchotjok inggipa kattako nikenga. Mai miksonganio Jisu iako aganachim? Skanggipa Jisuni miksonganiara uni pagipani pilak una dakna gita, jeko dakna gita uko watatachim, ua pilakko ua chu·soke dakaha. Isolni Gitel Jisuko an·chingna watatani miksonganian chisolo an·chingni paprangna sichakna aro an·tangni an·chiko rugale an·chingko paponiko pe·okna ong·a aro duk chakna ong·a. Ia gimikko ua chu·soke dakaha aro matchotaha ine iano aganani miksongani ong·enga. Gnigipao Jisuni iako aganani miksonganiara pilak bolirangni kosako ua chu·sokranggipa boliko on·aha aro matchotaha ine aganani miksongani ong·enga. Mande jokataniko man·a mamingkoba dakna gita nangjajok, bolirangkoba on·na gita nangjajok, uni bolian chu·sokranggipa ong·a ine iano aganani miksongani ong·enga. Uni gimin an·ching Good Friday-o Kristoni sianiko, uni duk chakaniko gisik ra·engon an·ching iako gisik ra·na, an·ching mamingkoba dakna gita nangjaha. Indiba Kristoo bebe ra·na gitasan nangaiaha. Uni gimin ia somaini bako anga sakantikon sing·na gita sika, na·ara Kristoko bebe ra·ahama? Ia somaio ia Isolni kattarang sakantina patiani ong·china, sakantikon mitela. An·ching Good Friday-ni gimin agananiko knaha. An·chingni jokatgipa Gitel Jisu an·chingna siaha. Uni sianio an·chingna maiba man·dapani gnangma? Gnangma angna man·dapani, ia gitko an·ching da·o knangna. Jisu an·chingni paprangna an·chi ong·aha. Ua an·chingna sichakaha, an·chingna chakchikaha. Uni chakchikanio, uni sichakanio an·chingni paprangko rongtalatna ama. Da·o an·ching uni an·chio ia gitko me·asarangni ring·aniko knangna. An·sengagen Jisun an·chi, re·babramgipa papi, jokatjok sikdik ka·sako, jokato ang papiko. Ang uia, weanga, Jisun an·chi jokatgen pilak papiko. Ang uia, weanga, Jisun an·chi jokatgen pilak papiko. Tik somoion on·gen bilko, ogen rama bringsako. Anggen re·na a·gisio, sonansa ching·gen walo. Ang uia, weanga, Jisun an·chi jokatgen pilak papiko. Ang uia, weanga, Jisun an·chi jokatgen pilak papiko. Uan an·seng pangrurangsalo, champenggen Saitan bilko, re·dilgen naljokan rama, pilakono neng·kasako. Ang uia, weanga, Jisun an·chi jokatgen pilak papiko. Ang uia, weanga, Jisun an·chi jokatgen pilak papiko. Jisun an·chi jokatgen pilak papiko. Jisu an·chingni paprangna siaha, ua tangchapilaha. Uni tangani gimin an·chingni janggi tanganio kenanirang chel·aha, aro knal salrangko grongna gita man·aha. Hai da·o, git mingsako knana, gitni subject-ara un tangana. Watataha Isol undeko ka·na kema, watna papko ua sichakjok, brena ang janggi on·na sakki. Gamchatjok ang janggi tanga on·tangana kal·na gita. A·chi gitalde ka·amoa ka·tong katchal daknangbata, gisiko uio amgen mikkang chakna salrang on·tangana, on·tangana. Man·gen knalsalgrongna on·tangana, chel·jokgenna anga uia, ang salrang uni. Gamchatjok ang janggi tanga on·tangana. Chobatanggen salsao sianchiko sakna be·e dakgrik man·o. Unon sia ra·bagenchia nikgen unra songteng·ako on·tangana, on·tangana. Man·gen knalsalgrongna on·tangana, chel·jokgenna anga uia, ang salrang uni. Gamchatjok ang janggi tanga on·tangana. Good Friday-ni gimin chanchion an·ching chisolko dingtang done chanchina gita man·chongmotja. Uni gimin chisolni gamchatani gimin tarigipa gitko hai an·ching da·o knana. Gitni subject Gitcham Chisol. Chel·a a·brinsako donga gitcham chisol, kratcha aro dukarinisa. Ang ka·sara chisol, unon ka·sagipa, sichakjok a·gilsak papina. Ka·sajrimgen ang ua chisolna. Ang janggi on·jao ong·jaskalna. Ma·gapgen ua gitcham chisolo. Sregen mukutko anga salsa. Ua gitcham chisolko a·gilsak jegaljok, aiao angna ua ka·sabejok. Isolni mes bi·sa wate rasongtangko sichakjok a·bri sko bikroko. Ka·sajrimgen ang ua chisolna. Ang janggi on·jao ong·jaskalna. Ma·gapgen ua gitcham chisolo. Sregen mukutko anga salsa. Kakket ong·gen pangnan ua gitcham chisolnan, kratchako chonnikako chapna. Unon salsao angko Rimnapgen salgio, man·kamgen pangnan un rasongko. Ka·sadringgen ang ua chisolna. Ang janggi unjao ong·jaskalna. Ma·gapgen ua gitcham chisolo. Sregen mukutko anga salsa. Kristian janggi tanganio an·ching pangnan mingsako gualna nangchongmotja. Uan Jisuni duk chakani aro uni sichakani. Bon·kame hai an·ching Getsemaneko gualjana ia gitko knangna. Anga bebe ra·a, ia programko nisoenggipa sakantian maiba patianikode man·chongmotaha. Na·simangni ia programko Chakchikgija nisoanina sakantikon mitela, sakantina Isol patichina. Amen.